Һаумы, күрше? Ә, һаубыҙ, һаубыҙ. Нимә эшләп йөрөйһөң? Бына ҡыуанып торам әле. Ямғыр яуып үтте бит. Картуфтар әҙерәк булһа ла күтәрелде. Эйе, яуҙы шул. Яуҙырттым инде, дөрөҫөн әйткәндә. Нисек инде яуҙырҙың? Элекке көн менә сыҡтым да ҡарап торам, мин әйтәм, бына Майсара күршемдең ыҙаланып ҡына сәскән картуфлары весь ҡороп ултыралар. Шунан анау единственный көршәгемде тотоп алдым да, йылға буйына барып, анау элекке әбейҙәр шикелле бер икене уҡынып, һыуға сумдырғайным ана шуны. Аллаға шөкөр, менә яуып алып китте. Кит бушты. Эй, Майсара апай, нишләп мин һине алдап торайым ти инде. Менә иллаһи биллаһи мин барҙым. Минең бит ул способностьлар бар, һин беләһең дә инде. Ул минең теге ҡарт, ҡарт, ҡарт ҡартайымдан ҡалған. Ул беҙҙең ауылдың потомственный эскесеһе, ни, күрәҙәсеһе булған. Шунан ҡалған инде миңә ул способность. Менә яуҙы бит, күреп тораһың. Атаҡ! Ҡалай изге кеше икәнһең, ә, күршекәйем. Әйҙә, бер сынаяҡ булһа ла сәй эсерәм. Әйҙә, күршекәйем, әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әйҙә, күршекәйем. Атаҡ, был ямғыр ҡалай выгодный булды әле ул. Әллә ысынлап та ауылдың муллаһы булып алырға микән? Минең шикелле обычно шулай бит.